Ah, Sare. teman tra ang Ah, hajin nundo tra do. ah, Ang ko kami kami hajin nundo tra ha. Teman paisa. eh, Si nanti ang paisa. Ang bidu kai mo tungta. tam bidai, Teman tabuk to an bulan to bon gaji song bon gaji no khui tom tabuk to tido tra. eh, Ani nogo phaya borok ang mai kun konde kre tabo ko borong no ani ga ani bulan borong no borong tonta khui tonta. ni ni beri bai neng kok ke masaka, je video kelai di mana nak kau nak hati ke bo, Boni pun siom khandra. untuk aku masaka, Abang tahu cian dengan noi her kaiman kaba kajidra amata. bini gajen ni nampak aku tu tahu ni ada, Boni gaji nama kedui. mana hamzago himale kisa misani kogeno hinimano sabni kok saitong male takho kisut debormani ustri sawi jongo o video ang thangnai maso salamja phiaba a video no salambai bini burinya bo bujina naikha bini buri tabu bo nogo kifli phayako phiaba bini burinya bo tabu bo kifli maramo sungai tewase video salam dehinai ana request khlaima bai bini video tewasa mato buka Pulada ringku debormana bo kifli maramo sungka tai saka je burini bini mama mami songsie je bini hamjong burinya hui toni mani ko obahini saka ani burinya kiflei rahadi obahini sakata je bihingni bini mama mami songno taibu prangjuk piditi debormana bo saka nin bainyo angbai bujok rohnani engthu hingkai ningbo bezal engnai nin bainyo obahike narak toni mani nin bainyo bujogoi kahamkai angbai bujiri rohnani engthu kiflei obahini saka hingkai o takuni khuktinyo kenanya di bo bini burinya dikes klai tam kok kesaka bini burinya mana bagai kok kesat mani okok to kenanya Tomono je ringkun garden entong norok ringkuno norok hoiton kanke norok ani noko kari phadi tomon norok khuya goi tong kanke norok angbai contact khadi inke ang nong kono hanja tomon norok hoiton ka jini human jinis ke norok angbai contact khaya ken ang thani nong than tabu majara kotorne nong sang tabu jebon garden pun mami bon moy bon mo sanang tau jabrunai tomon norok ani beri norok hoitonya ke norok angbai contact khadi norok human jinis ke norok angbai norok contact khayang tongo abon norok human jinis ba norok angbai ani noko bo phaya norok tongo norok nong hani kasang tongo norok saiman jak norok bobo jak tong bobo jak kri norok saimana norok bebeng ek mangsi nong thanang tau madar kotor nai tamon norok human jinis ke ba norok angbai phai mari phadi norok hoiton ke norok angbai phai magadak tamon norok huyawoi norok tong kangke norok angbai phan mal phadi tamon norok human jinis ke norok angbai phai ba mari phaya kono mala ya tamon norok ang tau nong thani tabuk madar kotor nai tabuk tamon ringku oina chara bai thangka ge tabuk nong thani si madra tabuk jeboni mami boni muwa bon moy bon mami chikon bon ma koto bon moy muwa ang non tabuk chap nai boni bai sonang tabuk chap nai bebuna bon GT jet ha bon kaka kaki sonang tabuk chap nai tamon borok khuya hangke norok angbai contact khaimano norok khuma jinis ke norok ani annu khungbo phaya phaiba nai phaya contact khai norok angbai mangkha ba sangya kono sangya norok angbai contact khaya tamon norok khuma jinis ke norok angbai contact khaya tamon norok tabuk jorate norok khuya ke ba norok angbai contact tong tau jate tamon asuk baro kha norok komoti sing tong kha tamon tabuk to singtai nasingmaya tamon sari norok da phainai singda phainai norok pisa singbai contact khadi tamon norok hake to nei sogia nong borong no norok hoi to ni chungala tamon norok angbai phanma pade darang na ani gajan sangbai phai bon gajan malaya koi kaham kok sanan engtheng norok ang non koi tamon je bon muwa song ani gajan bai norok ni je bon gajan norok an norok phai ka hamya sabai nan thang no non koi tamon di kurang koi norok phai sabai chidi tamon norok phai sabai ke ni mami song tabuk ni bagai chamunen engnai tamon oina chara phanai tori amote wani mami song tabuk chamung tong nai angbai neng phata ni mami song angbai madar kota matnai tabuk jorte tamon kefti bo bon ke pirti bo ang norok koi yo tamon ni bai neng contact tong ke neng anak kisah sahordi o jaga rakhni tamon kefti bo
pirti bo nung bo nin bai no huitong ke nin thani bo mazar kotor ma chanai tamon ang norok ano singyawi oino bai hoimangrak ang abon nong koyo tamon norok ano contact khadi tam khane khaya ama norok contact khadi norok an nogo basam sapaya ka je ringko thangmani je norok ni nong borok noko thamon norok ang bai contact khaya sing sin nok borok sin wani thangka norok wani na sai horo nasing di hne sing nasing tong khanong kong motino tamon tabung norok mo hai ke jarawa norok oino charabe hoke nong thani madar kotor matra mali mo je bonin guardian ni tauk tongai dok nogo je bonin guardian no tongai dok bon mami mama sang norok bon moi muwa bon kumui bon bai boni bon jithi bon jatha bon kakai bon kaki kaka tong norok be tabuk madar kotor matra norok ang norok koyo tomo norok ani phone na bank norok ang asuk phone na male tamone ojaga nawi anu kod khaitung ang nono asung koyo tamono rukolok bo ang nono koyo ringkono norok sini tongke isa je jakon tongthung norok bo bona kisa bo sambo tang tongkha kono phuno khai tongkha jara be thangka osrani parang borok bo ringkono pero khon nangthung ang hajono parang borok sawa je bonot je hamjuk tang nai ni je bonok nokotrang nai borok wang nono koyo tamono nung puni bihi basana nung nai rap kude nung bono nogo pero khona nungtung bujok khodi ang nol wasok koyo tamona noro bujok khona ngi the orogo je kono nge ang nukhe noro oro ang bai madara kotor matre je boni guardian je boni joton madara matre tabo ang hanya masawa boni parang borok bo ringko song parang borok bo ano ringko je jakon nogo phon phaitom hakke bong parang borok an kisa phon khai sajatu ang kason nono koyo tamono rukolong no ang koyo tamono ringko noko phaisa phakya noko phaja ke tamono noro rukolong noro bon parang borok noro ringko nokhe noro ana kisa sari phaja no han sari rukolong noro koyo nong thani chi an bodeman nang hine noro rukolong noro ana her khake an bon no ang tai jimon thoma rakha abono saba bo ang bai kon phono soipatra bo rithe ko ang bobai kon phono kagya kho boni guardian thangbo norok wa ang bai kisa contact khadi tam khani khaya norok wa ang bai contact khani nang nai contact khaya wi norok an bai patho khagere nong mo thani mazar kotor matra ang norok nong thani mazar kotor ne nong case ne ang age barban sada nong na norok ang bai contact tong yahne ang nong sada tamon ang asuk barbar biduri tong khan norok ang bai contact khane kre amna ulukolok ringkono je ja phon nok tong kha norok ani an burin joton chin tango ringko an burin bu ringko amon norok je ja phon nuk di bono hoi bonok borok hoi phon tong theng bong pana borok nokhe an ki sam sahol bati ulukolok ang no khromo sanjoko joton ulukolok no tamon haje bar phon tong theng beng no tong theng ulukolok ringkono norok an burin nuk tong norok ki sahol asona tamon burini guardian hitong norok ang nono hantai sama sama tamon norok tauk panjawa norok ang bai contact khaya ano khogo norok ono porok pato hoke nong thani mo mazar kotor nang nong ang asung nono koyo mami no an nogo phai ani guardian bai mara e kaha homi salen phadi norok ang nono koika norok ani guardian bai norok kam haya sake ang nong ham bai lunai tamon norok ono charo norok hoke nong thani mazar kotor mane tamon ang bo ang bai choi bari aku norok hake homani chagra norok ni thani mazar kotor je bon mami bon muwa bon moi tong norok koyo opinion norok nai tongke kisa ang bai contact khai tam khaya abono ang bon nasing tong nai norok je ang norok kor khachang ang nong nasing tong nai bon kaje song an kor khachang nasing tong bona tamono piti bonung wa kisa nin baino bujok nang te tamono ni baino nung khoitonu ano sawoi nung khoitonu ke nin thani mazar kotor mathane ma ang tong sawo pirti nung bisi ni baino hoita tongri ang bai contact khai din tamono nung ni baino nung soi chara an chini soi chara nung bono kaimangra hoimangra ang no tong sai tongo nung tamono nung hoike ni thani mazar kotor mathane tamono bon guardian ni tau tongai ro bo ano khoge onyo bai hoke norbo mazar kotor mathane ang asung koi nong no tamono rukurong bang koy tamono ringko je da phon tong ni nogo phon phajang di bong pana borok wan kisa sa hoda di rukolok ang no
koi suka makan bana ani jote asan ka hambai nong no joto nang hambai maro ani bana joto no nukya na sahori hambai joto nang rukono tuba mo changdago